Nggih, nggih, nggih. Kita sudah memasuki babak-babak akhir Ramadan. Babak-babak akhir ini yang sebetulnya sungguh sangat menentukan keberhasilan kita dalam berjuang di bulan Ramadan ini. Nah, di babak-babak akhir ini menjadi babak-babak yang menentukan nantinya kita menjadi orang yang sukses ketika kita berjuang di bulan Ramadan tahun ini atau menjadi orang yang tidak di akhir, ditandai dengan keistiqomahan kita sampai babak terakhir. Hingga babak terakhir itu menjadi babak-babak yang berat bagi kita. Godane tambah oke. Yakin godane tambah oke. Ning ganjarane yo tambah oke. Dan tidak banyak orang yang bisa lolos dari ini. Karena kita akan menentukan kita nanti Ramadan kali ini husnul khotimah napa su'ul khotimah. Yeah. Banyak orang yang kudune niki kudune standare. Standare ketika kita begitu semangat ketika menyambut Ramadan, ketika Ramadan mau meninggalkan kita, kudune seneng napa susah? Nggih. Kudune susah, kudune. Niki nek standar. Ning karena kita kan dadi rodo telu dadi ra ono standare nggih. Karena rodo telu ra ono standare dadi dadi arti nekne seneng ya seneng, nekne susah ya seneng nggih. Ra ono susahe. Jadi ya paling tidak ketika kita tidak bisa kayak salafus soleh ketika Ramadan meninggalkan kita itu susah. Nggih. Kita itu tidak bisa kok nyontoh salafus soleh. Ketika Ramadan meninggalkan kita kemudian kita susah, betul itu tidak bisa. Kok sing ngomong ya teman. Ya ora iso nek kon muni susah. Nek kon ngomong nuturi ngeten ki pinter. Nek kon nglakoni yo mbuh ngeten lho. Nggih. Lah nek sakniki godane nek sakniki wis wayahe kepengin awan-awan, kepengin maca Quran, kepengin arep salat sunah. Nek diperintah ibu negara untuk ngancani blonjo apa ya arep ra menyang. Lah rak nggih to. Sing perintah ibu negara iso disingkuri ngene. Nah, itu tadi susahnya juga di situ. Jadi tetapi paling tidak ketika Ramadan itu mau meninggalkan kita, kita harus membuat kesan yang terbaik untuk Ramadan. Ya. Karena Ramadan sudah mau berpisah dengan kita, kita harus membuat kesan yang terbaik untuk Ramadan. Jangan sampai di akhir Ramadan ini kita justru membuat kesan yang buruk dengan Ramadan. Sehingga mari yang bisa kita optimalkan, kita optimalkan. Walaupun kegudo sithik nggih biasalah. Normal karena kita tidak punya standar niku wau. Tapi kita optimalkan yang bisa kita lakukan secara optimal. Ya karena Gusti Allah itu kan tidak menuntut kita berlebihan dalam kita beribadah. Ya, Gusti Allah kan tidak menuntut kita untuk berlebihan dalam beribadah. Fattaqullahi mastata'tum. Jadi Gusti Allah itu hanya minta kita beribadah sesuai dengan kemampuan kita. Nah, puasa kan itu sudah membuktikan bentuk kemampuan kita sampai di mana, membuktikan kemampuan kita sampai di mana. Ketika panjenengan setiap hari bisa bangun jam 3, kemudian sahur, itu menunjukkan, membuktikan bahwa panjenengan itu setiap hari itu bisa kok bangun jam segitu, terus ngelaksanake sholat tahajud, kemudian sambil nunggu subuh.
Dan itu tidak protes panjenengan. Nggih mboten protes. Bahkan kalau panjenengan neng gugah kok rodok telat, biasanya wungu jam 3, sakniki digugah kok jam 4, panjenengan kadang-kadang nganggo muring-muring. Padahal sahure isih ana wektu setengah jam. Nggih. Jam 4 panjenengan nembe di wungu, nembe digugah, kadang-kadang wis mangkel. Kurang gugah ket mau-mau. Padahal sing gugah ya telat. Nah, nggih. Kadang nggih. Jadi nek digugah jam 4 iki mergo sing gugah ya wis kawanan gitu. Itu kita protes, tapi giliran nanti di luar Ramadan nek durung krungu adzan subuh, durung menyat saka kasur, durung menyat saka dipan. Padahal jane wis ketap-ketip ke jam 3. Nek ngarep menyat kadang-kadang memeng. Padahal bisa tau kita tiap jam 3 bangun kemudian mengerjakan sholat tahajud dulu bisa. Karena Ramadan membuktikan hal itu. Itu bukti bahwa kita itu sebenarnya bisa. Cuma persoalan karep ora, niat ora. Yang kedua, ketika kita berpuasa, itu membuktikan bahwa kita itu sebetulnya bisa mengendalikan diri kita. Untuk hal-hal yang dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa taala, tetapi itu belum waktunya, kita bisa mengendalikan diri. Cuma kadang-kadang nafsu juga kenapa terlalu kuat. Apalagi kalau wis nompo THR niku wau. Nafsunya untuk membeli semua itu melebihi keinginan kita beribadah. Nggih, jadi kadang-kadang karena saking senenge blonjo niku kita jadi lebih mudah menunda-nunda waktu sholat. Napa meneh kok jenengan blonjone ning mall. Ning mall niku ra krasa jenengan blonjo pirang jam niku ra krasa. Jenengan iso mangkat ning mall jam 1 bar sholat duhur. Ora krasa muter-muter mall mulih-mulih metu-metu saka mall wis ngisak. Ngerti-ngerti peteng. Ora krasa tenan. Napa meneh wis bar nampa bayar niku wau. Nampa THR niku wau saking senenge muter-muter. Niku ora krasa wektune. Dan teng mall niku mboten krungu adzan. Mboten krungu adzan kecuali adzan maghrib. Mergo karyawane dong ngenteni adzan maghrib mergo arep buka niku. Ning nek ora Ramadan, adzan maghrib mboten krungu. Khusus Ramadan adzan maghrib krungu. Nek di luar Ramadan mboten krungu nih adzan napa-napa mau. Wis saking senenge niku. Ora krasa wektu niku. Ora duwe rasa kesel. Raketangku nek tekan ngomah njaluk pijetan. Dan ketika panjenengan jalan-jalan itu tidak terasa. Nah, ini godanya yang luar biasa. Godaan yang luar biasa. Sehingga kita seringkali ketika akhir-akhir Ramadan ini yang harusnya kita banyak bersujud, banyak membaca Quran, semakin intensif kita dalam membaca Quran, semakin intensif kita dalam bersujud, semakin kita royal membelanjakan harta kita di jalan Allah, itu seringkali 3 hal itu agak terabaikan. Padahal sebelumnya, 20 hari sebelumnya kita betul-betul menjadi orang yang dilatih untuk disiplin. Krungu adzan yo segera langsung responsif. Khususnya adzan maghrib. Nggih to jenengan langsung responsif to kalau adzan maghrib to. Ora ketang ora ning masjid ning sing penting rak respons sithik karo adzan Mas. Wih wis adzan ngeten niku lho. Mbukok wedang ngeten niku. Ya.
Kita dilatih disiplin, tapi ketika 10 hari terakhir ini yang harusnya kita banyak bersujud, harusnya kita semakin banyak membaca Quran, hal itu kadang-kadang sudah mulai terabaikan karena pikiran kita sudah tidak di Ramadan lagi. Pikirannya dhewe niku wis pengen nggon bodo. Padahal rung karuan anak dhewe niku tekan bodo. Sinten sing jamin jenengan sesuk iso melu takbiran? Nggak ada. Nggak ada yang bisa menjamin kita itu bisa hari raya Idul Fitri. Dan kita mempersiapkannya luar biasa. Ramadan sing cetha dilakoni wae malah ora maksimal. Nah, kalau di 10 hari Ramadan, terakhir Ramadan ini kita sudah mulai jarang membuka Al-Qur'an, maka bisa dipastikan nanti pasca Ramadan Al-Qur'an semakin jarang kita buka. Al-Qur'an kembali tertata rapi di rak-rak buku kita. Tetapi kalau ketika 10 hari Ramadan kita tambah gencar dalam membaca Quran, minimal ketika pasca Ramadan kita ada kesempatan untuk buka Al-Quran setiap harinya. Tetapi ketika 10 hari akhir Ramadan kita sudah wis rumangsa khatam. Wis khatam sepisan, mulai kendu, arep ngatamke sing keloro wis mulai kendu. Napa meneh masjid wis khataman, wis ingkungan biasane nek tenggen kula niku nek khataman niku njuk napa? Ingkungan, mangan bareng ngangge sego goreng ngangge ingkung ngeten niku nek khataman. Semangat nek khataman ning bar khataman ra ono sing tadarusan meneh. Nah niku kan repot. Terus bagaimana nasib kita nanti pasca Ramadan? Apakah Quran akan semakin terus kita buka? Kalau ketika Ramadan sing ganjarane besar saja kan kita remehkan. Ketika kita tadarus itu akan membuktikan bahwa kita sebetulnya itu punya waktu kok untuk Al-Qur'an. Kita itu punya waktu untuk Al-Qur'an. Yang seringkali kita beralasan ketika kita dihadapkan untuk urusan Al-Qur'an, itu seringkali dihadapkan dengan urusan sibuk perkara donya. Ra sempat maca Quran. Sibuk. Tidak ada waktu untuk membaca Al-Quran. Tapi ketika scroll HP, scroll WA, scroll TikTok, kita masih betah. Sibuk kok. Kula niku pensiunan ning wektune ra ono. Wis pensiunan wektune ora ono. Lah napa kesibuane ngurusi manuk? Itu sering kali jadi alasan. Wah, ingon-ingon kutho kalah Pak. Kathah Pak Ustaz. Nek esuk kudu makane jam semene, mengke awan ya kudu diupakara meneh. Saking sibuke sibuke ngurusi manuk niku ngluwihi ketikanya zaman nyambut gawe. Sehingga perkara manuk niku iso ngalah-ngalahke Al-Qur'an. Niku men iso diprotes kula. Lah manuk niku krungu oceh-ocehane manuk niku teng ati ayem. Bagi pendemen manuk nggih, peksi. Bagi pendemen peksi, krungu oceh-ocehane peksi niku teng ati tentrem. Nggih kula matur, niku mergane panjenengan boten nate ngrungokke sing Al-Qur'an. Mergane jenengan limbandingke karo ibune. Nek jenengan bandingke antara peksi karo suarane ibune, mesti luwih gawe tentrem peksine. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten, Pak? Oh nggih. Bu, jenengan banding-bandingke karo manuk.
Ya. Karena pembandingnya itu, coba kalau kita senantiasa baca Quran, kita akan semakin teduh, kita akan semakin tentrem. Karena solusi berbagai persoalan hidup kita itu ada di Al-Quran. Makanya dekat-dekat dengan Quran. Agendakan waktu khusus untuk Al-Quran. Agendakan waktu khusus untuk Al-Quran. Minimal nggih bakdo subuh niku maos Quran. Raketang sak jus. Nah nggih to. Mosok ning nganu meng raketang sak ayat rong ayat nggih wagu. Nyontone raketang sak jus niku rak ning maca tenanan ngeten lho. Meng sak ayat rong ayat mungkin ndak dadi raketang sak jus jenengan iso biasakan. Kalau itu sudah ketika 10 hari Ramadan kok kita sudah mulai menjauh dari Al-Quran, maka nanti pasca Ramadan Al-Quran semakin jauh dari kita. Al-Quran semakin jauh dari kita. Jangan kemudian kita terlalu disibukkan dengan urusan duniawi. Itu yang kedua. Yang ketiga, ketika kita terbiasa dengan taraweh, itu membuktikan bahwa kita itu sebetulnya betah kok berlama-lama sujud itu betah. Dan kita sebetulnya butuh dengan itu. Cuma seringkali kita karena nafsu yang masih belum bisa kita kendalikan, itu ketika kita sujud itu cenderung tergesa-gesa. Ketika kita sholat cenderung tergesa-gesa. Yaitu tadi kadang-kadang dengan alasan sibuk. Nah, menurut saya hanya mengingatkan di 10 hari terakhir ini yang mungkin kurang 6 hari ini monggo kita betul-betul optimal. Betul-betul optimal dalam panjenengan sholat, dalam panjenengan baca Quran, dioptimalkan. Sholat malam juga dioptimalkan. Di akhir-akhir ini kurangi jam tidur panjenengan. Kurangi jam tidur panjenengan. Jadi nek sare ampun dalu-dalu. Jadi nek bar saking masjid tadarusan kundur jam setengah sedoso, jam sedoso segera sare. Nanti jam 1 jam segera bangun. Nek wis wungu nggih ampun sare meleh. Terus teng masjid iktikaf. Ya, iktikaf. Ya. Ya diniatkan iktikaf untuk kita muhasabah tentang dosa-dosa kita. Perkara kemudian Allah kemudian menurunkan Lailatul Qadar kepada kita itu sebetulnya ranahnya Gusti Allah. Kita hanya berusaha untuk menjemput itu. Yang penting kita sadari bahwa kita itu beriktikaf dalam rangka kita ngerenungi dosa-dosanya dewi. Kemudian ketika Allah kemudian menurunkan Lailatul Qadar ke dalam hati kita, ya, ke dalam hati kita, itu jadi bagian takdirnya Allah Subhanahu wa taala. Lailatul Qadar itu walaupun sudah diberitakan, sudah diceritakan oleh Kanjeng Nabi bahwa tanda-tanda Lailatul Qadar itu malamnya tidak sumuk, tidak dingin misalnya gitu. Bintang cerah itu tidak bisa kita jadikan patokan secara secara. Karena lebih penting adalah ketika Lailatul Qadar itu hadir dalam diri kita, dalam hati kita. Semangat untuk terus beribadah, semangat untuk berpasrah diri kepada Gusti Allah. Itu yang paling penting. Ketika Allah menghadirkan rasa ringan dalam hati kita untuk beribadah, disitulah kita mendapatkan Lailatul Qadar sesungguhnya. Bukan persoalan fenomena alam yang memang mungkin betul itu tanda-tanda Lailatul Qadar turun pada malam itu. Tetapi ketika kita tidak terbuka hatinya, maka Lailatul Qadar juga tidak akan datang kepada diri kita. Jadi kita tidak perlu kemudian mencari-cari kapan
Lailatul Qadar itu datang. Usahakan saja mulai dari tanggal 1 Ramadan sampai dengan tanggal 30 Ramadan. Kita terus semakin hari semakin meningkat dalam kita beribadah. Apalagi di akhir-akhir Ramadan. Oke. Sudah itu yang perlu kita optimalkan. Boten cah terlalu banget le mikir ke bodoh Bu. Nggak usah banget. Karena ini hanya hari raya kecil. Hari raya Idul Fitri itu hari raya kecil. Jangan kemudian kita terlalu berlebihan dalam hari raya kecil ini. Sing cilik ya dicilekke, sing gede sesuk digedhekke. Jangan sampai hari ini atau hari raya Idul Fitri kita boros. Apa-apa semua dibeli. Semuanya kepengen dibeli. Panganan sekeh-sekeh panganan kabeh dituku. Nastar, kastengel, lidah kucing, lidah mertua, napa meleh, rengginan, mulai saka rengginan lho dituku. Ceriping kabeh dituku. Ngantek taplak niku ra ketok ketutupan lodong. Saking kebake lodong nih. Semuanya kita beli. Hanya untuk memuaskan nafsu kita. Hanya untuk pembenaran balas dendam kita selama berpuasa kemarin. Sehingga ketika hari raya itu kita ada kesempatan ngemil. Karena sesungguhnya panjenengan blonjo niku kan untuk diri panjenengan sendiri. Bukan untuk tamune. Tamune buka paling mangan siji loro. Sing ngentekke sing duwe omah, gitu. Nah nggih, jadi tidak usah banyak-banyak. Dan rata-rata kabeh niku suguhane padha. Mesti wonten nastar, mesti wonten kastengel, mesti wonten rata-rata jenengan ujung nggih, nek ujung. Sakniki tesih wonten ujung napa mboten niki? Mboten wonten ujung ya. Setiap rumah hampir ada makanan itu. Jadi nek wong mertamu niku nek hari itu mertamu ning pirang-pirang nggon, maka bisa dipastikan yang dimakan hanya itu saja. Jadi nek njuko ora bakal akeh. Mergo panganane padha kabeh. Ya, jadi nek kepengin jenengan niku makanannya itu betul-betul jenengan kepangan karo tamune niku nek iso ya menune sing beda. Jadi bodo-bodo niku ya sing beda timbangane nastar, kastengel. Jenengan nyuguhi cemplon, nyuguhi klepon apa gethuk ngeten niku insyaallah malah kepangan. Telo godhog, gedang godhog. Durung tahu to nek jenengan. Nah niku disuguhi coba mawon disuguhi hari pertama lebaran suguhane gedang godhog, kacang godhog karo telo godhog misalnya ngeten. Oh mboten payu. Mboten payu niku rak persepsine jenengan mergone urung disuguhke. Engko ndak nggih. Mboten awet, justru mboten awet niku rak njuk dadi anyar terus. Nek jenengan kastengel nastar niku iso produk lama. Nggih. Kula nek dilalah niku entuk napa? Parcel niku isine nggih mengeten niku. Nonton parcel saking nggih biasa to. Saking masjid-masjid ngeten niku dikirimi parcel. Napa kok gemujeng, Mbak? Niki mboten nyindir jenengan, mboten. Ndak mboten. Ya nek ora krasa ya bangeten ngono. Mboten gojek, mboten. Mboten gojek. Nggih. Nggih nek subuh-subuh niku nek mboten ngangge ngeten niku jenengan tambah ngantuk wong jenengan dalu pun kathah le melek to nek sak subuh-subuh kok serius banget jenengan insyaallah ngorok. Nggih, dadi rata-rata nggih isine nggih nastar ngeten niku. Nggih, nek nggih kula tampi wong ya dinehi kok.
Nggih, dadi sesuk nek jenengan tenggen kula niku nggih suguhane ngeten niku nggih. Padha mawon. Ya mergo dinaing, mergo diteri karo jamaah niku, Pak. Oke, tadi jangan berlebihan. Ya jangan berlebihan. Sisakan untuk hari raya Kurban. Idul Fitri niku jenengan nyekel dit 3 juta ra cukup lho, Pak. Mboten cukup, Pak. Ibune niku jenengan sukani untuk hari raya Idul Fitri kok jenengan sukani 3 juta, mesti raut mukanya akan berbeda. Jepaprut, jetatut, nglumpuk dadi. Arep tekan ngendi bodo-bodo kok meng nyekel dit 3 juta. Nggo tuku panganan wae wis. Nek semene iki aku ra iso mipik rukuh meneh to. Nggih. Ndak cukup 3 juta lah. Berapa waktu yang lalu tuh kula ngisi buka puasa teng Sleman City Hall. Sadurunge ngisi rak kula nggih mlaku-mlaku ngeten. Kula perhatikan rego-rego nek ning kene iki nggo dit 500.000 iki padha karo nggawa duit ning pasar Kolombo kok 20.000. Ra iso apa-apa. Maksude arep blonjo iki kok cepet duite kan ngeten lho. Padahal nggawane ketoke saka omah wis 500.000. Tekan kono. Padha karo ak dhewe niku blonjo dolan ning pasar Kolombo, nang pasar pundi niki? Pasar Kolombo, pasar niku meng nggo dit 20.000 arep kepengin apa-apa niku mikir 2 kali. Nek duwe anak telu saben sak setel 500.000. Paling ora tuku 2 setel, sak juta. Nggo anake wae wis 3 juta. Durung mbokne. Mbokne niku rasa tukokke ruko ra apa-apa, ning sing penting dijak ning Semar misale. Kira-kira jenengan milih tukokke ruko napa dijak teng Semar, Bu? Meng dijak lho, niku meng dijak. Nah nggih, dadi padahal nek jenengan teng Semar sakniki nggih. Niku pas napa toko Semar niku parkirnya sampai bludak-bludak. Ramenya luar biasa. Niku rata-rata wong kepengin nyewa, Bu. Mboten tumbas. Dari sekian banyak pembeli itu yang bertransaksi itu rata-rata mungkin nek ditakoni, kok nek bar bodo didol, nggih berarti kan meng nyewa. Tuku saiki engko bar bodo didol meneh. Berarti nyewa seminggu 2 minggu. Hampir 80% kula takoni ngeten niku. Nah, makane niki sebagai napa nggih, sebagai pembenaran panjenengan Pak untuk pembelaan diri. Nek ibune njaluk gelang napa kalung sakniki, nek tak tukokke saiki engko meng padha karo kok kowe meng nyewa, sesuk wae nek nukokke. Ngeten mawon, Pak. Nggih. Sesuk wae nek tuku nek wis bar bodo wae dadi kowe ora meng nyewa, ngene ora meng nyewa. Padahal ya meng arep nunda-nunda. Nggih, jadi jangan sampai kita kemudian terlalu boros ketika hari raya Idul Fitri. Nggih, ampun. Soalnya jeneng hari raya Idul Fitri niku kadang-kadang hari rayane niku meng sedina, Pak. Ning iso luwih sesasi ning rayake. Ning nggih to jenengan mulai dari napa sawalan trah, sawalan RT, sawalan RW, sawalan pedukuhan, sawalan konco-konco kuliah, konco-konco SMA, sawalan konco SMP, konco SD, konco PAUD. Misal lho niki wis 10 lho. 10 sawalan burung PKK-ne. Burung konco kantor. Burung konco-konco haji misalnya ngeten niku. Sesasi
luweh niku. Bahkan di tahun kemarin itu saya masih di hari terakhir. Terakhir saya ngisi syawalan itu tanggal 3 Dzulqa'dah loh. 3 Dzulqa'dah kok acarane syawalan. Nah, istilah syawalane dadi sesasi luweh tadi. Nggih. Jadi biasa-biasa mawon. Jadi jangan sampai sakniki jenengan blonjo pirang-pirang menghabiskan begitu banyak ning ganjarane ora ono, mending jenengan tunda nek blonjo sesuk nek kurban. Ganjarane lho akeh. Nggih, ganjarane lho akeh. Niki mboten mergo kula bakul wedhus lho mboten. Mboten niki saya hanya menganjurkan bahwa hari raya yang besar itu hari raya Idul Adha. Nggih. Jadi niku yang harus panjenengan manfaatkan. Ganjarane lho akeh. Nek sakniki ganjarane mung sithik. Nggih. Dan cenderung panjenengan akan terjebak dalam kesombongan. Terjebak dalam kesombongan. Wong sing mudik niku rung karuan mudik niku dhek nggawa mobile dhewe. Rata-rata niku rental. Kepengin ngerti mulai saka perantauan, mulai nggawa mobil, terus orang lain kan melihat seakan-akan dirinya sukses di perantauan. Rata-rata terjebak dalam kesombongan karena kita berlebihan di hari raya Idul Fitri. Ibu-ibu kabeh seka-seka dinggoni. Kalung dinggoni, mas putih, mas kuning, mas Khairul misalnya gitu. Dinggoni kabeh. Gelang sing gelang napa-napa kabeh dinggoni. Karena hanya kepengen digatekke. Nah, kalau orang seperti ini berarti dia sudah gagal dalam Ramadan. Ramadan itu harusnya menjadikan kita 3 hal. Alladzina yunfikuna fis-sarra'i wad-dharra. Kita peduli kepada saudara kita ketika kita lapang maupun sempit. Orang yang sudah bisa memperdulikan orang lain dalam keadaan sempit berarti dia sudah bisa mulai mengendalikan diri. Wal qadhiminal ghaidha. Ketika dia sudah bisa wal qadhiminal ghaidha, maka dia akan lebih mudah wal afina aninnas. Dimulai dari peduli terhadap orang lain dalam keadaan yang sempit, tidak usah bicara lapang, yang sempit. Ketika kita sempit saja kita masih peduli terhadap yang lebih tidak mampu dibandingkan kita, maka berarti di situ kita sudah mulai bisa belajar mengendalikan diri, mengendalikan emosi kita. Ketika orang sudah bisa mengendalikan emosinya, maka akan jauh lebih mudah untuk memaafkan orang lain. Tapi kalau kita belum bisa mengendalikan diri dengan ditandai nopo-nopo kepengen diblonjo, niku kan berarti kita belum bisa mengendalikan diri, opo-opo kepengen diblonjo. Seka-seka kepengen diblonjo, kepengen aku ketok seko timbang wong liya. Maka dia dipastikan tidak akan mudah untuk memaafkan orang lain. Ketika ada acara, misalnya halal bihalal, niku cenderung lamis. Acara jenengan acara syawalan niku cenderung lamis. Tidak dari dalam hati. Tidak dari dalam hati. Karena apa? Karena itu tadi kita di akhir Ramadan belum bisa mengendalikan diri kita. Sehingga cenderungnya tidak mau memaafkan dengan setulus hati. Napa meneh nek sakniki ra ono wong ujung. Sawalan niku cukup teng masjid. Nek bar salat yuk rampung sawalan. Salaman ngeten niku. Mubeng, sing penting salamane. Padahal budaya ujung sowan kepada sesepuh itu penting. Selain kita minta maaf, sing kita pentingkan adalah doa mereka. Yang ini yang tidak dijalani oleh anak-anak muda sekarang. Berkah kurang, mergo kurang len njaluk donga karo wong tuwa. Nah, ketika hari raya Idul Fitri ini kesempatan sebetulnya
Maka saya melatih anak-anak saya itu tak ajak sowan. Kemana-mana tak ajak sowan. Ke guru-guru saya, ke orang tua saya, pakde saya, pak lek saya, bulek saya. Anak saya itu tak ajak. Tidak cukup walaupun pak lek, bulek itu hanya tonggo. Ketemu neng masjid, tetapi mereka harus disowani. Kenapa? Kita minta doa mereka. Minimal mereka sudah lebih sepuh dari kita, sudah lebih banyak amalnya. Ya yakin aja doanya mereka mandi. Itu yang kita pentingkan. Nek kita hanya sekedar sawalan neng masjid kemudian salaman, itu sebetulnya kurang, berkah kurang. Bukan saya kemudian melarang itu, bukan panjenengan membuat nopo-nopo, tetap dilaksanakan. Tapi kalau bisa secara individu kita juga sowan kepada sesepuh-sesepuh. Jadi sesepuh-sesepuh itu ana gunane nyiapke dit 5.000-an. Ya kadang-kadang saya tuh aku nyiapke dit receh-receh pirang-pirang ning ra ono sing teko ngeten niku. Jadi jangan dilihat nominalnya. Raketang simbah-simbah itu nengenai mungkin karena mereka beliau-beliau itu nggak ngerti duitnya nek saiki iki 5.000 ra entuk apa-apa ngoten. Tapi keberkahan dari keikhlasan mereka memberikan dari hartanya. Nah, ini yang penting. Jadi mungkin di akhir Ramadan ini monggo kita semakin hari semakin mendekatkan diri kepada Allah, semakin kualitas sholat kita semakin kita perbaiki. Jangan hanya sholat untuk memenuhi kebutuhan kita, ya, tetapi sholat harus jadi kebutuhan kita. Sholat jangan hanya untuk memenuhi kebutuhan kita, tapi sholat harus menjadi kebutuhan kita. Sehingga sholat kita tidak transaksional. Sholat mengkepengen rezeki ini lancar. Ampun. Okay. Sholat harus menjadi kebutuhan kita. Kemudian harus perbanyak lagi intensitas kita dalam membaca Al-Quran. Dalam berdekatan dengan Al-Quran. Dan kita semakin peduli dengan saudara-saudara kita yang lain. 3 hal ini yang harus kita pegang di akhir Ramadan. Mudah-mudahan akhir Ramadan ini menjadikan kita akhir Ramadan yang husnul khotimah. Betul-betul orang yang bisa nantinya mengaplikasikan apa yang kita pelajari di Ramadan ini di bulan-bulan pasca Ramadan. Makaten ingkang saged kawula aturaken, saya juga mohon dimaafkan dengan lahir batin banyak tutur kata, tindak tanduk saya yang mungkin tidak berkenan di hati bapak-bapak dan ibu-ibu jamaah salam ini. Saya sekali lagi mohon dimaafkan lahir dan batin atas kekurangan dan kesalahan dan kekhilafan saya ini. Dan begitu juga panjenengan, insya Allah panjenengan tidak punya salah di mata saya dan di hati saya. Karena semua panjenengan di sini adalah orang tua saya semua. Makaten ingkang saged kawula aturaken billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.